Assalamualaikum. Oh, iya. Selamat Ricis, pagi, Ricis. Ricis. Assalamualaikum teman-teman. Oke, saudara. Ini gue mau ngasih tahu nih. Udah. Senar-senar Tianu putus. Putus, putus. Baru bangun tidur, lagi ngopi. Lagi ngopi. Ya, hampir aja jemplung tuh. Lagi ngopi. Tuh, ngelokon senar Tianu putus. Ini tahu gara-garanya? Kasih tahu gara-garanya apa? Pertama tuh gara-garanya senarnya kalau habis main nggak dikendorin tuh. Terus yang kedua, kalau habis main senarnya dilap. Nih senarnya dilapin pakai kain, mau kain apa juga terserah, yang dielap ininya nih, dilap nih sininya nih, nggak putus tuh. Kendorin juga, ini udah sekalian udah ganti dua-duanya senarnya, sebel abisnya. Ya Pak. Iya. Sebelnya gimana sebelnya? Hah? Sebelnya gimana? Sebel. Nah. Jatuh tuh inangnya. Mulai ganti semua ini, semuanya dah bersihin sekalian. Segini bentuknya. Oke, itu bersihin. Terus juga kenapa mesti dikendorin, biar batang ininya nggak pengok, nggak melengkung. Kalau kata orang bongkok, bongkok anu dang. Wah ini gak ada sih Pak, bukan, Pak. Aduh. Oh, on banget, gue pada ngelinting ini. Oh, inget tuh, ini harus kendorin ya, biar agak begini nih kejadian nih. Udah mau anu 6 jari. Wek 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 wek. Udah kita rawat ininya nih. Kalau bisa nih ininya ganti nih kalian. Terus juga nanti masang senarnya gue kasih unjuk dah. Oke. Ah, bocor apa itu? Tuh, pasang senarnya nih, lihat nih. Mbak, iya Bang, ngopi. Ngopi. Ayo jebur, ayo jebur, ayo jebur. Tuh. Nih. Ini kalau masang senar yang ini nih. Ini kan ada nih. Nih bolongannya nih. Nanti nggak fokus ya. Nggak fokus sih. Hei, nggak fokus. Fokus. Nih, nih, ini kan ada bolongannya nih. Nih, nih tuh. Ada bolongannya nih. Tuh, ada bolongannya tuh kan. Oke, ada bolongannya tuh. Nah ini masukin. Kalau emang ini kalau masukin senar baru nih, ini masukin lagi tuh kemari, set, set, baru kemari nih, sini gelintingnya nih tuh, nih, tuh kelinting, jadi dilinting di sini nih. Cuman kalau yang ininya bolong nih, ini masih gue nunjukinnya nih, kalau gini ada, ini ada bolong nih, ada bolongannya. Sekarang dibolongin sama yang pembikinnya. Ini tinggal masukin aja, itu masukin dari sini, kemari langsung. Gitu. Oke. Kantong busuk, busuk. Inangnya Wak, udah jatuh lagi. Udah jatuh inangnya. Oh, ribet ngopi, mau ngapain ini? Udah bingung. Mau senam jari. Oh, putus senar ya. Kebetulan dah. Ini putusannya nih. Tuh. Oh, putusan no, putusan no. Oh, putus. Tuh aja inget tuh. Punya kudu anu, kudu dicek-cek kalau habis main, dikendorin. Tuh. Ya, kalau habis perform apa habis latihan, kendorin aja nggak apa-apa tuh. Ada tepok. Udah lama ongkos. Bulan gue ganti. Oh. Banyak bocah, di sini banyak bocah. Dia ribet lama ngapain siangnya. Iya. Nih inangnya juga nih, perhatiin tuh inangnya. Kalau inangnya ininya kurang dalam, ini presisinya nih. Tuh. Kelihatan nggak? Fokus wak. Oi, fokus oi. Oi, fokus. Tuh. Kalau ini presisi ininya nih. Ini ininya nih. Gimana sih fokus ini? Wak, fokus dong, Wak. Kebetulan. Tuh, presisinya tuh. Tembus senarnya. Ini mesti legok banget nih, mesti dalam banget. Jadinya bisa serak suaranya, bisa getar banget. Kalau dalam dia nggak mungkin getar banget. Jadinya kepres sama posisi ininya nih dia nih. Lagi juga jangan terlalu renggang, jangan terlalu rapet. Tuh. Oke, gitu aja. Aku mau ganti senar gue pada putus. Nah, udah habis senar, Pak. Besok. Oke, gitu aja. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kalian. Jangan lupa yang belum subscribe silahkan subscribe, yang udah subscribe tekan loncengnya nggak ketinggalan video selanjutnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyangkut.